Subhanahu wa ta'ala. Niat nawaitu talabal ilmi fardan alaya lillahi ta'ala. Dalam hati sahaja untuk ilmu pengetahuan yang diperlukan atasku karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdar azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-imam Abul Fadil al-alimul alamah Syekh Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim Ibn Atailah al-Skandari qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana bi ulumi bid darain amin. Anta hurun mimma anta anhu aisun wa abdun lima anta lahu tami'un. Engkau bebas daripada barang yang engkau putus daripadanya dan menjadi budak bagi orang yang engkau tamaki baginya. Dan semalam masalah tamak masih di sini membahas ini masalah merdeka. Amun hendak hidup merdeka itu jangan tamak. Semalam kalau orang tamak itu az-zaman qani'a wa zalla man tabi'a. Mulia orang nang kanaah, orang pada apa nang ada cukup, dan hina orang yang hidupnya sarba tamak, jadi gak ada cukup terus. Diberikan Allah Ta'ala banyak pun gak ada cukup. Ujar Rasulullah diberi amas 1 sumur, anak 2 sumur. Diberikan amas 2 sumur, anak 3 sumur. Itulah hidup manusia. Diandaki nafsunya nafsu binatang, lebih balhum adal, lebih hina daripada binatang. Kalau binatangnya tamak paling-paling makan kumpai siang malam, ada lampu angkup-angkup yang lah. Kalau manusia tamak, batu dimakan, pasir dimakan, kawat dimakan. Itu manusia rakus pada binatang. Nah, amun hendak bahagia semalam anak senang hidup qani'un buai, yaitu kanaah. Nah, kanaah. Kemudian bila orang kanaah itu apa yang ada cukup, orang itu merdeka. Hor, hati lapas, bebas. Kada terkaitan, kada terkait lawan sesuatu apa juga pun, itu bebas. Nah, itu orang kada tamak, hidupnya bebas. Anta hurun mimma anta anhu aisun. Engkau merdeka apabila engkau tidak terikat dengan sesuatu. Bila sesuatu itu kada mengikat, sesuatu itu kita putuskan, itu kada memberi bakas. Itu ulahan Allah. Aku hanya berpingkut lawan Allah, karena Allah itu segala-galanya. Sugih Allah namanya nyugihakan. Hati tenang tenteram Allah namanya tenteramakan. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, ingat lawan Allah, berserah kepada Allah, berdekat diri kepada Allah,
tujuan hidup mati Allah itu merdeka. Senang diberikan Allah Ta'ala, tenang, tentram. Tapi apabila tamak, wa abdun lima anta lahu tami'un, apabila tamak kita jadi hambanya, jadi susuruhannya, jadi budaknya. Tamak lawan duit, siang hari malam duit aja, mana dipikirkan, mana dicari. Kada jadi merdeka kita. Tamak lawan makanan, kadada di rumah cari keluar, kadada di warung mencari ke restoran, kadada di restoran mencari kabar, kadada di bar, ya Allah sawat lapar parut gara-gara tamak. Ya nang ada aja buai, nang ada di rumah cuman ada bares, ada iwak karing, ada asam kamal, ada bawang. Masak nasi kacak asam kawang lawan bawang, sanga iwaknya, ika dede pulang berminyak, mencari ke minyaknya benam. Waktunya kada banyak, hatinya kada ragu, kada sak, kada banyak di dalam hati nah dipikirkan. Imbah makan, ya alhamdulillah. Ini tujuan makan tuh kanyangnya tuh lah, kanyangnya lah. Nah apa jadi makan pilihnya sudah terbiasa makan beres sama nasi ya. Hei, kambing tuh terbiasanya makan kumpai, itu bang sudah. Kadang alihnya mencari koleng ke kanan ada kumpai, koleng ke kiri ada kumpai, di muka ada kumpai, di belakang ada kumpai alias rumput. Apa nang ada itu dimakannya tenang, ya ada apa-apa. Tapi kalau manusia di kulkas ada hayam, di kulkas ada itik, ada daging, ada iwak, gitu. Ada hintalo, ada sayur, semua ada. Tapi kada nyaman je. Mun seorang memasaki pulang buah, kita keluar aja sudah makan. Mencari keluar nanti tujuh nang biasa nang nyaman, pas kada buka, orangnya sakit atau istirahat. Cari pulang pusing naning. Berapa waktu terbuang? Baik pun sudah sembahyang subuh. Kadang-kadang memikirkan itu sembahyang subuh hanya ibadah salam capis. Kada berjamaah pulang. Karena berjamaah ini dianggapnya memotong waktunya nang hendak mencari makanan tadi. Padahal kada itu waktu nambah harga. Digunakan sembahyang berjamaah. Oh makan bang, apa nang ada kada jadi pikiran. Ya kalau ada jadi pikiran. Nah itu orang kanaah merdeka hidup. Tapi kalau orang tamak tadi kayak apa? Orang tamak ini terikat hati apa nang dikehendakinya itu baik. Hakun siang malam jadi hadamnya, jadi budaknya. Nah, nang nyaman itu jadi budak yang satu ja Abdullah hamba Allah. Budak hamba lawan Allah aja satu aja. Karena anak sugih Allah ada, anak sehat Allah mensehatkan, anak tenang hati Allah ala bizikrillah tatmainul qulub, ala bizikrillah tatmainul qulub. Jadi orang lawan ingat lawan Allah. Kada seberapa rezeki ya tenang, tentram, nyaman.
Ya Allahnya la ilaha illallah al-maqsudu bihaqqillah bihaqqihi al-haqq la ilaha illallah al-maqsudu nah dimaksud sebenarnya illallah. Dimaksud hidup ini dunia akhirat namanya manakan hanya Allah satu aja kita tujuan. Nang masubihakan Allah, nang menghidupakan Allah, nang mematiakan Allah, nang memasukkan surga Allah. Anak apa kita? Anak surga Allahnya paraki. Kada kawa panggurunya paraki. Rasulullah kita ini berkat Nur Muhammad aja. Rasulullah kayak para Rasulullah. Tenangnya hidup dikepung-kepung oleh musuh, dikejar-kejar, bahkan diembargo makanan gih sama sahabat, bahkan diuji pulang meninggal Siti Khadijah, meninggal pulang paman beliau juga. Nah, wah orang yang hasut dengki lawan laki Nabi kita, oh Abu Jahal, Apostol Muhammad dikejar, hendak dibunuh pulang Sidin. Hijrah kemana? Ilallah, hijrah kepada Allah. Allah namanya roh hijrah ke Madinah. Imbai sampai ke Madinah pulang, diandak Allah pulang. Negeri wabah, negeri penyakitan, situ mau uji ke Allah kada. Allah nak menaikkan derajat. Bila orang beriman, adanya COVID-19 ini, Allah nak menaikkan derajat kita dunia akhirat agar kita ingat lawan Allah. Makanya temunya kawa ulama-ulama diparaki ulama nang ahlullah. Tu ahlullah, ulama ahlullah, ulama muhibbin Rasulillah, hubbur Rasulillah itu diparaki. Karena mereka itu pegangan dua aja. Amun iya dari bawah Rasulullah pingkutinya dahulu. Hanya Rasulullah ini membawa salawat, ini membawa tenang Allah berikan rahmat. Jadi walaupun Rasulullah nanti dikatakan manusia yang paling dicintai Allah Rasulullah, manusia yang dikabulkan doa Rasulullah, manusia yang lulus dalam ujian Rasulullah, Rasulullah apa? Manusia yang paling dipuji adalah Rasulullah. Sama ada Rasulullah sebagai contoh kita pulang. Jadi kita berparak lawan Rasulullah. Salawat yang tadi dibaca, sambahyangnya Rasulullah, sambahyang Rasulullah, ujar Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usalli. Nah itu, sambahyanglah kamu sebagaimana aku melihat aku sembahyang. Nah, Rasulullah mengatakan kama ra'aitumuni, sebagaimana kamu melihat aku. Adalah Rasulullah mengatakan kama ra'aitumullah, sebagaimana kamu melihat Allah. Kawal kita melihat Allah lah. Ini bang, ini dalil wasilah. Sambahyang pun kita melihat Rasulullah, mencontoh kepada Rasulullah. Jangan ditinggal Rasulullahnya. Jangan ditinggal Rasulullahnya. Tenang kalau kita melihat Rasulullah. Sembahyang sedan apa? Qurratu ain. Sembahyang Rasulullah itu penjelang mata hati. Sidin dasar bujuran melihat Allah. Sidin dasar bujuran makrifat lawan Allah. Sidin sembahyang itu kada merasa lagi anak itu anak ini. Sidin kana bujur nah dituju bujur, yaitu hanya Allah. Jadi kenapa jadi disuruh mencontoh melihat Rasulullah? Nah, karena sembahyang yang paling khusyuk Rasulullah. Rasulullah sembahyang itu jadikan sidin qurratu ain walaupun jahirnya dunia.
Karena kita hidup di dunia hubbiba alaya min dunyakum salasun. Ujar Rasulullah, aku tuh cinta 4 dunia ikam tuh 3 ada dah. Apa? Dan 3 ini pertama apa ya? Pertama atibu, harum-haruman. Rasulullah kan 7 harum-haruman. Makanya masjid kita sunat baharum diharumi. Anak ke masjid sunat baharum babarasih hari Jumat. Bukan sekedar basuh tangan. Biar kesini dia basuh tangan aja kah? Oi, biar kesini tadi basuh tangan aja kah? COVID-19 3 miliar 3 cuci, mau mencuci tangan, pakai masker, apalagi atur jarak aja, atur jarak. Ayo melawan orang dunia, tapi lawan orang akhirat, lawan orang Allah, biar berdempitan para nang memelihara nang satu, nang maulah COVID-19 nang satu. Insya Allah kita dipelihara sidit, mudah-mudahan, amin. Nah, ke masjid pulang, ke masjid, di masjid ini jorok kah, kotor kah, bersih kah? Penyakit itu tempatnya di jorok dan kotor, apalagi diharumi. Kalau karena minyak harum itu insya Allah biar, kalau minyak harum itu karena ini virus apa aja mati. Minyak harum pertama ke-7 harumnya itu hanya Rasulullah. Nah harum itu cuma Rasulullah. Kenapa maka Ummu Salamah meminum kami Rasulullah, dicium sidit bau harum. Mun kami kita mau apa? Hadisnya sahih, jangan macam-macam. Sekira mengalahi minyak harum orang wahid ini, kami sidit bau harum. Didoakan Rasulullah pulang. Ujar Rasulullah waktu habis salat subuh sidit mencari banyu dalam mangkok. Ujar sidit, di mana banyu? Di Muhara Lawang tadi nih. Siapa yang bersihi rumah kone nih? Ya ada, jadi ada Muaiman, Musalamah. Ada. Nah, katujuh bersihi rumah Rasulullah buai. Nah, jadi ujar nang Ummu Salamah, ulun minum tadi. Napa ke maka minum bau harum. Mudah-mudahan ya Rasulullah mendoakan, mudah-mudahan paruh tikam tuh kada berpenyakitan. Doakan Rasulullah pulang, mudahan paruh tikam kada berpenyakitan. Nah, jadi nang harum itu dasar menghilangkan penyakit. Orang kena COVID maaf aja leh, ya kada boleh keluar lagi. Cuma ada besi apa minyak kayu putih. Ini sudah bukti nih, minyak kayu putih harganya murah aja. Kada merasa awak, kada merasa apa-apa tuh sudah cirinya kena COVID. Diambilnya minyak kayu putih, ambilnya banyak panas kuku, titikakannya, beberapa titik, diminumnya, timbul ada paluhan. Alhamdulillah dia, saya kan merasa apa-apa. Nah, imbah itu pulang, diambilnya karena ini asal sumpah hidung nih asal, kada mau wahid, jadi bilanya wahid besokan itu dah. Wahid kita bangun uring berarti penyakit sudah hilang. Syukuri biar. Jadi mau wahid tuh, makanya bila wahid Nabi Rasulullah ija atas ahadukum bal yaqul alhamdulillah. Bila ikam wahid ucap alhamdulillah, karena itu penyakit hilang, napas tersambung. Napas tersambung
Iya, lihat takut aja dokter tuh orang kada mau itu anunya itu jantungnya tuh tersumbat, daerah itu tersumbat, kada aktif. Nah, ada sesuatu namanya betul apakah nanti masuk tuh lamakkah, lantaran makanan terlalu nyaman kah, atau tersumbat. Nah, Mbah Wahid cas terbuka langsung aktif jantung. Coba nih ilmu Rasulullah ini, takutnya aja ilmu dokter loh ini. Orang mati itu mau Wahid hidup tuh. Iyalah, iyalah, apalagi orang garing. Wah, jadi syukuri. Lalu inya mencari Wahid nih, mencarinya Wahid nih kayak apa mencari Wahid nih? Nah, ya hanya Allah aja begitu kok. Tunjuki Allah Taala, ambil minyak kayu putih tadi, lolon anu tiso, kira masuk di anuakan titiknya. Nah, masuk akal itu, ajis ya Wahid, yang sudah selamat tabto. Nah itu obat COVID-19. Ada perlu banyak-banyak macam-macam, tapi insya Allah pun berpegang lawan Allah, terutama mudahan jangan karena COVID-19 Allah meliharakan. Yang kedua, karena juga Allah pulang berikan petunjuk jalannya untuk mengobati, asal lawan Allah. Ini kata nanti dikatakan duit banyak, nanti dikatakan rumah sakit canggih, nanti dikatakan dokternya hebat, Allahnya mana? Ini betamak duit banyak enggak? Asal itu aku menyelamatkan enggak. Kali lagi duit banyak tapi ternyata takutan ke rumah sakit, kalau bobet dah, kemudian dokter pulang sarong dokter, tapi kada dapat petunjuk hidayah Allah untuk mengobati diri seorang lawan orang. Jadi siapa juga yang ia benar, Bang? Siapa juga yang ia benar berikan petunjuk hidup nenek, nah dipingkuti hidup nenek segera jangan tamak anak aja. Siapa yang dipingkuti? Siapa? Allah. Nah itu tuh Allah. Insya Allah mudah kita selamat sebertaan. Jadi sebagusnya menahan mengatakan umat dilawan Allah, lang kayak ini marajalila penyakitnya, kayak apa ya? Paling tidak setiap khatib dipasani tolong kunut nazilah. Apalagi hari-hari bakunut sudah subuh nih. Kenapa Rasulullah tuh bakunut subuh nih kenapa? Nah, sampai sebulanan sini bakunut nazilah, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, 5 waktu bakunut terus kunut nazilah karena kunut nazilah. Kenapa Pak Asin bakunut terus? Kenapa? Nah, pada waktu itu penyakit wabah. Menurut Rasulullah para lawan Allah Ta'ala aja bakunut. Ini jangan bakunut nazilah, kunut nang subuh aja ketinggalan. Benar apa nak melawan COVID-19? Orangnya kan sebayangan. Oi, gimana? Karena aja kita bahari orang bila ada penyakit kayak ini penyakit kada tinggal kunut zuhur bakunut apalagi hari Jumat. Nah itu tuh orang kanaah tuh pasti timbul hendak berparak lawan Tuhan, timbul di hati tuh ini aja yang mengatasi, ini aja yang bisa maafin, ini aja yang berarti coba maksudnya bila kita berpikir bahwa Allah akan merdeka, kada perlu dari Uber talangan, kada perlu ini tinggal bertujuh Tuhan adanya. Nah, semalam ada petunjuk di tangan sedikit juga.
ya, dia anunya, di belindirnya sarai, di belindirnya jalan, di belindirnya jahit, di belindirnya tak jawab, apa-apa aja dulu. Diulahnya, dia minumnya, habis penyakitnya hilang. Ada aja minuman orang bahagia itu kan. Orang bahagia sakit banget, apalagi dari kami di desa terang. Cukup ada warung ada buka, ada rumah lagi. Cuma adanya akses bawa-bawa. Sekali hidupnya akses pun bawa kasih ada warung. Iya, yang warung bawa ada gunung api. Ubat sambil lalu ya, barang lalu dibunuh ada nyages. Kada memikirkan kemana bahwa ada di dapur. Ayo, wah ini kan ada lihat sudah bahwa nyages itu tinggalkan. Ulang ada yang disini nama Allah bahwa nyages pun itu Bismillah. Jemaah, ini ubat pulang kita nah, ubat pulang ke akhirat itu kalau satunya hormat di mana-mana ada orang turun kawatan ada jeruk banyak jeruk ini tahu lah jeruk tahunya orang ini jeruk tahu mereka bisa kasih orang hilang Allah. Karena kebanyakan ikutan kita ini hanya dunia lawan Allah dunia jauh beda lalu tamat. Obat ini begitu akhirnya keracunan. Makin keracunan kok ada paling banyak orang yang tidak dulu asal salah uyah juga paling itu juga uyah juga minum orang hilang karena kita udah diterang Allah udah itu barang benar asal barang mau berarti sebenarnya mau berarti sebenarnya nah itu dia bukan para dokternya, para dokter, semua dokter Allah. Bukan sekedar para dokternya, para obatnya, para obat. Merdeka kita. Kalau para obat, para sehat, para penyakit, maka kita berikan. Tapi bila kita penyakit saja yang kita bicarakan siapa itu jadi hadapnya cari ubat ini, cari ubat itu, cari begini untuk ini itu dia bahadap jadi hadapnya kita jadi hadapnya kamu jangan bahadap lawan makhluk Allah bahadapnya lawan makhluk telah apa hadap jangan bahadap makhluk Allah Ta'ala bahadap lawan makhluk sebenarnya Allah sebagaimana Nabi kita Muhammad. Nah mudah-mudahan kita bebas tidak tahu apa, jangan tahu pikiran dulu panik musik memikirkan makhluk nenek kamu nenek makhluk kita marahin nama Allahnya ini sudah pasti udah ini saya sampai jauh sampai yang syukur malam berzikir ganda makan lemak lincah makan lemak lincah makan kada mau makan mencari berhikmat agar makan aja cara memikirkan nak memberi makan
nama hidup akan, nama mati akan, kada merdeka kada. Lalu kalau merdeka hidup kada merdeka. Nah, jadi udah merdeka, ujar Imam At-Ta'ilah, bebaskan dari makhluk berpikir lawan Allah makhluk, pasti merdeka kita. Nah, bahagia adanya kepada Allah, pasti kita bebas. Sebaliknya apabila kita mencintai kepadanya, tentulah kita diperbudak olehnya. Mencintai dunia, mencintai harta benda, mencintai kesehatan, mencintai makhluk, maka kita jadi hadamnya. Hadamnya siang malam tuh aja. Nah disuruh berhadam itu kita lawan Allah. Mencintai Allah jadi hadam Allah. Mencintai Rasulullah jadi peparak tarus lawan Rasulullah. Jadi ingat contoh hidup selamat dunia akhirat adalah Rasulullah. Nah itu. Jadi duanya aja. Nah dicintai agar kita bebas hidup merdeka. Hubba Ahmadin qalbi sakan wal fata aliyul mu'taman ya aini wa abnaihi wa abnaihil husaini wal hasan. Nah, kalau lihati orang cinta lawan Nabi Muhammad, guru kita sekumpul tuh cinta benar karam di Nur Muhammad, penyakit luar biasa. Penyakit kalau sidin kada itu adalah untuk menaikkan derajat sidin di sisi Allah. Lawan kayak apa orang cinta lawan Nabi Muhammad, mengajar tatap kada merasa sakit, bersalawat baca maulid tatap sidin imbah cuci darah kada merasa, karena sidin bahadam lawan dua aja, bahadam dengan Allah, bahadam dengan Rasulullah. Amun mulai di bawah bahadam dengan Rasulullah, Rasulullah membawa kayak apa bahadam lawan Allah. Kadang kalau kita meninggal Rasulullah, sudah sama kasidah itu banyak orang-orang ahli qulub tahu biar. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi anta babullah mu'tamadi. Ya Imam ar-Rus, imam segala rasul adalah Nabi kita kata mu'tamadi. Iyan ulun bapikut. Nah bapikut itu aja contoh nanti bikuti. Sebabnya Quran menyuruh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, sebuting qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur. Banyak Quran menyuruhkan pikuti menikam kada melihat Allah, pikuti orang melihat Allah. Sembahyang kam sekian sembahyang kam kada pernah melihat Allah, sembahyang kam kada khusyuk bujuran, pikuti orang nang melihat Allah. Siapa ya? Jadi Rasulullah sembahyang itu wa qurratu ain isidin. As-salatu qurratu ain. Jadi yang kedua, yang ketiga kita isidin an-nisa'u, perempuan. Kenapa jadi perempuan? Karena tanpa perempuan tidak ada berkembang biak manusia ini. Nabi Adam aja minta Hawa. Nah jadi siapa nanti kita cintai? Nah dicintai terutama ibu kita. Kalau kada ada ibu adalah kita di dunia adalah nama lahirakan siapa? Nah,
Siapa malajari ini cinta lawan bibinian ini Rasulullah. Ariai, re cinta lawan bibinian lah. Cinta lah lawan siapa? Banyak. Itu kan kata nah dicinta itu terutama ibu bapak kita. Ibu makanya ibu hanya bapak. Ya. Kemudian lain pada itu apa? Hanya istri kita. Tanpa cinta kada mungkin kawinnya lah, kada mungkin jadi anak. Allahu Akbar. Jadi liwat siapa nih itu mencontohkan sama anda Rasulullah cinta lawan kawitan walaupun anak yatim piatu nggih tetap diziarahi sidin kubur. Nabi kita cinta lawan Siti Khadijah karena perempuan yang luar biasa, perempuan yang kaya memiliki tanah Makkah 2/3 miliknya Khadijah, sungkih kaya habis harta benda sampai waktu meninggal, anak meninggal tinggal selimut saja lagi lawan Siti Khadijah. Selimut itu pun buai 83 tambalnya demi memperjuangkan Nabi kita, memperjuangkan agama. Habis harta itu demi cinta, karena cintanya Siti Khadijah. Maka Rasulullah luar biasa cintanya lawan Siti Khadijah. Jadi setiap tahun bila ingat kematian Siti Khadijah, ini hadis Bukhari nih misalkan nih, bila kematian, bila keganangan bulan puasa hidup 11 hari. Nah, bulan puasa hidup 11 hari toh. Menyembelih kambing Rasulullah. Dagingnya dibagi-bagi, keganangan Siti Khadijah kayak itu gawian. Lalu bersedekah sedikit untuk Siti Khadijah. Nah ini dalil bahawal. Padahal kan gak ada diisi haul, gak ada dalilnya. Ngalihai manusia kada baca kitab. Di kitab Bukhari Muslim, Nabi kita nyembelih kambing bila sampai 11 Ramadan. Kenapa? Dagingnya sedangkan karena sini aku sayang cinta lawan Siti Khadijah. Tuh dalil mauli disedekahi Siti Khadijah. Allahu Akbar. Padahal seapada kemampuan Nabi kita. Nggih, kira-kira sugih kita weh ini kalau bersugihan. Tapi dengan syukurnya Siti Khadijah luar biasa. Nah, maka itulah Nabi kita tuh kada tamak. Siti Khadijah kada tamak buai. Jadi hor merdeka hidup sini. Nah, sebaliknya apabila kita mencintai kepadanya kepada dunia, kita jadi budaknya. Kalau kita menyayangi harta benda, kita jadi memilikinya, melayaninya. Kadang-kadang kita berjaga malam takutan kalau kehilangan harta nih kita cari dululah siang malam sudah banyak kita kegenangan pulang. Kadang kauran guring kayak apa kalau dicuntan maling, kalau dihebdal seseorang besi galang amas boy. Lalu kada taguring malam orang salah sebuah hanya mulai guring karena aman dah parak siang dah sabah yang kada mikirkan itu aja kan. Jadi budaknya kita, jadi budaknya boy, jadi budaknya harta mun kita. Yuk kita jadi budak Allah Ta'ala. Allah nak memberi, Allah nak meliharakan. Kada dibegenangan apa-apa nggih, insyaallah dipeliharakan Allah aja. Kalau orang mau mengambil dengan merampas, dibila habis-habisan sampai mati berbisanya pun aja. Itulah, ketahuilah bahwasanya mencintai harta benda, pengaruh dan kedudukan 3 macam, semuanya itu adalah maksiat batin. Nah, katakan jangan maksiat batin yang paling berbahaya, karena ketiganya itu adalah dunia semata-mata. Apa tadi?
pertama harta benda, yang kedua pengaruh pangkat dan kedudukan, 3 macam. Ini kalau kita hendak benar ini nih, siang malam mikirkan, sudah jadi pemulang memikirkan nak kayak apa sekira lakas sugih atau sekira lawas jadi pejabat ini, yalah nggak mikirkan pulang. Baik pun pikiran positif, bisa pikiran negatif, naudzubillah. Gara-gara dunia banyak negatif, jadi hadamnya kenapa jadi banyak negatif? Rasulullah mewadahkan, ujar Rasulullah, hubbud dunya rasul khati'atin, cinta lawan dunia ini jadi hadamnya maulah segala kesalahan. Hubbud dunya rasul kepalanya segala kesalahan, pokok pangkalnya segala kesalahan adalah karena cinta lawan dunia. Orang sudah cinta lawan dunia, sembahyang tak tinggal. Orang cinta dunia, kesehatan kata jaga lagi, siang malam mencari, cuma memikirkan itu. Orang cinta lawan dunia akhirnya merasakan cukup, korupsi. Orang cinta lawan dunia, sembahyang sudah amburadul. Gara-gara cinta dunia samaannya. Orang cinta lawan dunia kada tahu halal haram, hantu terus lagi. Pokok pangkalnya bila orang cinta lawan dunia. Amalan dunia tadi 3 macam: harta benda, pangkat, kedudukan. Lihat tidak. Kadang-kadang umur itu kan panjang. Dan dipikirkan 3 macam tadi, kada panjang. Apalagi sampai kiri kanan ambil terus, telah cinta lawan dunia. Dan kalau di dalam sembahyang orang yang mencintai dunia kadang mau khusyuk sekali saya. Iya tadi sembahyang karena mau berjamaah, karena kada kawa dipimpin orang, inya pang sudah menjadi pemimpin, inya nak bercepat terus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bindi kata waladhdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Capis karena dunia nak menunggu dah. Nanti pikirkan, aku bila lambat kena turun di kantor, kena aku ini dibacat orang. Kenapa tuh? Padahal jaka bangun sosong 4 berjamaah. Ini sih aja bangun, waktunya sudah keluar pulang. Gara-gara dunia. Nah itu tuh sembahyang aja amburadul, rata sembahyang gak rusuk karena pikirkan itu aja. Nah itulah, mudah-mudahan kita jangan berhadap lawan makhluk, lawan dunia. Jangan tamak gue lawan dunia ini, lawan makhluk. Kita tamak lawan Allah, lawan Rasulullah aja. Insya Allah tamak lawan orang mulia jadi mulia. Tamak kepada nang mulia, nang maha mulia, yang maha agung Allah, kita akan jadi mulia. Itu aja. Jadi ditamaki Allah Ta'alanya, Rasulullahnya, dan ditamaki hidup nenek. Insya Allah biar selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tanggal berapa? 8 ke 9 dah. 7. Allah ya anak benar sudah. Ya esok pemilu lah. Ayo lihat siapa orang dunia. Orang ada dunia kadang mikirkan itu sembahyang subuh dulu perlu. Berdoa lawan Tuhan lah. Nggih, amunnya tak pilih alhamdulillah kadang-kadang yang penting Allah Ta'ala ini parak. Sudah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nurul anwar wa sirril asrar wa tarjatul akhyar wa miftah mabaisar Sayyidina Muhammadin Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil khair adada ni'amillah wa abdalih. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna.
وأعطنا ولا تحرمنا وزدنا علمنا وزدنا علمنا وزدنا علمنا اللهم فقهنا في الدين واجعل لنا من العلماء العاملين ونسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الممكنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين وتوبة الصديقين وتوبة أمورنا بالشفاء والعافية واختم لنا بسوء خاتمة اللهم ادفع البلاء يا الله ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والزنا وفيروس كورونا والطاعون والفتن ما ظهر من al-batan wal ismina ma innaka ala kulli syai'in qadir ya arhamar rahimin. Ikut semuanya. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum